خصوصا إلى شيخ سالم ابن سمير الحضرمي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. Alhamdulillah, pada subuh ini kita sangat bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana di subuh ini kita masih diberi taufik dan hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kita dapat mengerjakan salat subuh berjamaah, kemudian diteruskan lagi dengan mutalaah kitab-kitab ilmu agama yang bermanfaat. Mudah-mudahan perkumpulan kita ini selalu mendapatkan ridha daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan dapat menyenangkan hati baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan kita kada pernah dulak-dulaknya mencari ilmu agama. Mudah-mudahan kita selalu kada pernah dulak-dulaknya mendangarakan ilmu-ilmu agama. Sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Ujar Nabi, "Tuntutlah ilmu sejak dari buayan hingga liang lahat." Artinya, menuntut ilmu agama ini kadada habis-habisnya. Kadada tamat-tamatnya. Artinya, sampai habis umur kita disuruh menuntut ilmu agama. Ya, mudah-mudahan ya kalau lah, Allah selalu memberi taufik dan hidayah lawan kita sabarataan. Kemudian lagi di dalam suatu hadis, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, ujar Nabi, "Asyaddun nas hasratan yaumal qiyamah rajulun talabal ilmi fid dunya falam yatlubuhu." Yang artinya, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi, orang yang paling merugi, menyesal pada hari kiamat. Artinya, munnya hari kiamat tu menyesal kada kawa lagi disesal-sesali. Kalau kita rugi di dunia, itu masih kawa kita minta tolong lawan abah mama, ya kalo? Rugi di dunia ini masih kawa kita batukar pikiran lawan kawan, masih kawa lagi batukar pikiran lawan dingsanak. Tapi kalau menyesal atau rugi di hari kiamat, itu kada kawa baapa-apa lagi sudah. Salajur tu pang menyesal. Nah, jadi ujar Nabi, orang yang paling merugi, orang yang paling menyesal pada hari kiamat adalah seseorang yang memiliki kesempatan untuk menuntut ilmu ketika hidup di dunia, tetapi dia tidak mau menuntutnya. Nah, itu nang paling menyesal. Padahal awaknya sehat aja. Imbah itu pulang waktunya ada aja. Imbah itu pulang gurunya ada aja nang membacaakan. Tetapi inya kada mau menuntutnya. Nah, ini urang nang paling menyesal, paling rugi kena di hari kiamat. Jadi kada anu kaya kalau pina, kalau pang misalnya nih, mau menyesalnya aja unda, ja kai, waktu di dunia dulu kada sampat bebini dua, nah itu kada apa-apa. Kada jadi penyesalan kaya nang itu. Mau unda menyesalnya ai waktu hidup di dunia dulu kada pernah beisi rumah mewah, nah kada apa-apa. Nang paling menyesal ujar Nabi yaitu orang yang ada waktu, awaknya sehat, waktunya ada, gurunya ada nang membacakan, tapi kada sampat menuntut ilmu agama. Jadi ya mudah-mudahan ai kita lah nasihat-nasihat Abah Guru Sekumpul tuh. Jar sidin paling kada sekurang-kurangnya kita hadir di majelis ilmu ini seminggu sekali barang. Nah itu paling kada tuh. Ya, itu paling kada seminggu sekali. Mudah-mudahan ai ya kalau lah kawa maamalakan pandir sidin tuh. Mun yang lebih daripada itu untung lagi nya, tiga kali seminggu menuntut ilmu makin untung lagi. Ya sekurang-kurangnya sekali lah. Bahkan ulun pernah ada mendangar lah, ini perkataan guru, paguruan pang waktu sekolah dulu. Jar sidin, aku pernah membaca di sebuah kitab, cuma aku kada ingat lagi kitabnya tu nang apa. Nah, jadi ada di sebuah kitab di situ, entah perkataan ulama kah atau hadis, kedua ini kita memadahkan. Mungkin perkataan ulama. Jadi di dalam kitab situ disebutakan, barang siapa memberi minum kepada penuntut ilmu agama, walau hanya setaguk, ya kah? Atau memberi makan nih, nang kaya Abah Ihsan tuh, ya kalo, walau hanya setaguk, itu pahalanya lebih afdal daripada membersihkan Baitullah sakalilingnya. Man. Jadi ganal banar pahalanya urang nang memberi makan, urang nang memberi minum, urang nang memberi makan minum di majelis ilmu agama. Jadi walaupun hanya setaguk, jadi di dalam kitab tuh itu lebih afdal, lebih ganal pahalanya daripada membersihkan Baitullah sakalilingnya. Kita membersihi rumah sakalilingan gini asa lapah banar saurangan sudah. Ini Baitullah. Ya Allah, mudah-mudahan ai ya kalau lah. Kada gagampangan eh. Cuma ujar guru-guru kita jua nang ngaran menuntut ilmu ini bakitab jar sidin. Nah, ini pulang ya kalau istilahnya bakitab. Kita baca dari awal sampai habis. Nah, itu ngarannya majelis ilmu. Kada nang beceramahan, beceramahan tuh kada, yang itu lain itu. Bakitab. Contohnya Abah Guru Sekumpul bakitab, Abah Guru Zuhdi bakitab, Abah Guru Danau bakitab jua. Nah, jadi mun ada kitab tuh barangnya lagi bapandir handak ke mana kah. Nang penting ada dasar kitab pingkutan dulu di tangan. Nah, itu nang ngaran menuntut ilmu. Bahkan huduru majalisi ilmin, ujar Nabi, bermula mau hadir di majelis ilmu itu, afdalu, terlebih afdal, min salati alfi rakaatin, lebih afdal daripada sembahyang sunat 1000 rakaat kaya. Han, 1000 rakaat tumatnya kita duduk di sini paling setengah jam ya kalau. Han, kawa lah 1000 rakaat. Kita mencari apa itu imam tarawih aja gini ya kalau, mencari nang capat 20 rakaat aja hanyar. Bilanya imamnya pina galai, bah iya dah, pacangan sedikit teh makmumnya tuh. Kan mencari nang laju ini untung banar. Jadi cari, ujar Abah Guru Danau jua, gawian tuh nang kada uyuh, upahnya ganal, yaitu hadir di majelis ilmu. Kan upahnya ganal, gawiannya kada uyuh. Amun sembahyang 1000 rakaat kada kawa sambil guring kaya. Amun menuntut ilmu agama ini kawa aja sambil mengantuk, ya kah? Sambil unggut-unggut. Nah, sakalinya mengantuk, sangkan guru tadi memperhatiakan ya kalau. Sakalinya mengantuk, nah kawa aja. Inilah untungnya urang nang hadir di majelis ilmu. Mudah-mudahan ai kita kawa ya Allah. Iya, meluangkan waktu tuh. Kemudian lagi kita membicarakan semalam masalah tayamum ya kalau. Nah, adapun tayamum itu, kenapa jadi kita itu batayamum? Karena permasalahannya semalam tidak ada air, kadada banyu. Kita telah berusaha sudah mencarinya, tetapi kada tetamu jua. Ya kah, sudah dijelasakan semalam ya kalo lah. Nah, oleh karena kadada tetamu banyu, maka disuruh kita itu batayamum. Nah, jadi maka dari itu kita begana di Indonesia ini, kita sangat bersyukur kepada Allah. Kenapa bersyukurnya? Karena banyak banyu kita di Indonesia nang ini. Kada gegampangan. Jadi nikmat banyu itu nikmat yang besar daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ujar guru jua, seandainya ada rumah nang mewah, pagarnya nang mewah, apa, halamannya mewah, ruang tamunya mewah, tapi di rumah situ kadada banyu. Artinya rumah mewah tadi kadada artinya lagi. Mbah kadada artinya. Nah, berarti ganal banar nikmat banyu ini. Han, jadi untung banar kita ada banyu di sini ya kalo. Maka dari itu, apabila kita baudu, jangan terlalu berlebih-lebihan, ya kah? Nah, datang dah banyu, ya kah? Ih, lebih ganal ja tadi pahalanya daripada membersihkan Baitullah sakalilingnya. Nah, jadi jangan, bilanya baudu itu jangan terlalu banyak, berlebih-lebihan masalah banyu nih. Makanya ada nasihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Sayyidina Ali, ujar Rasulullah, "Ya Ali, fala tusrif fil ma'i." Janganlah engkau berlebih-lebihan pada memakai banyu. Nah, jadi jangan berlebih-lebihan. Amunnya di rumah baudu misalnya kita sampai basah baju nih lah. Ya kan biasa ada orang kayak itu. Sampai basah baju baudu, maka itu hukumnya makruh. Nah, jadi makruh hukumnya tak. Apabila baudu di langgar atau di masigit, otomatis nang membayari langgar dan masigit itu banyunya duit wakaf misalnya ya kalo, duit infak, lalu kita berlebih-lebih memakai banyu, maka itu hukumnya haram. Nah, rancak aja sudah ulun menyampaikan ini baudu nah. Balum lagi mamacul kupiah, kerannya sudah dijalanakan. Nah, guguran banyu, pacul kupiah. Balum lagi menyingsing banyu, baju aja balum lagi. Banyu ini jalan tarus. Maka itu hukumnya haram apabila di langgar atau di masigit. Nah, jadi pacul kupiah dulu ya kalo, singsing baju. Hanyar ai membuka keran tu jangan talalu apa jaka kita, jangan talalu full. Nah, ya kah? Artinya kita baudu itu, bahasa kitanya apa ya? Seperlunya. Nah, baudu tu jangan full membuka, apalagi di langgar, seperlunya aja. Nah, jangan berlebih-lebihan. Apabila berlebih-lebihan di langgar atau di masjid, duitnya duit wakaf, maka itu hukumnya haram. Nah, ini hati-hati nih. Nah, atau bila kita katuju berlebih-lebihan mamakai banyu, waktu baudu ataupun mandi wajib apa haja, itu bisa dapat panyakit bawaswas kena sembahyang. Karena baudu itu talalu berlebih-lebihan. Ya nang sembahyang tu, Allahu, astagfirullahaladzim, astagfirullah, astagfirullah. Allah, astagfirullah. Nah, ini kada kawa jadi imam nih ini. Ih, tatipu kena makmum. Ih, karena kenapa? Karena bawaswas kebanyakan memakai banyu. Nah, hati-hati tu kana penyakit dingin tu. Imbah dahulu Abuya Guru Sukri sidin Martapura tu bakisah. Jar sidin, aku ada melihat pondokan. Inya ini bila beudu belabih-labih sampai basah baju nih. Maka beudunya mulai magrib beudu sampai isya hanyar tuntung. Kada tetipu lah. Berarti sembahyang magribnya tekodo tuh lah. Nah, padahal iblis tuh, jar iblis. Lagi, jar iblis, banyaki lagi, banyaki. Lalu sampai isya hanyar tuntung. Gara-gara belebih-lebih memakai banyu. Nah, padahal lah mun beudu di batang tuh, di batang tuh kadada istilah banyu mustakmal, ya kalo. Nah, baambil banyu. Waktu banyu tadi takana muha, ada kesadaran di hati, sahajaku beudu, selesai sudah. Kada usah nang pina bangalih-ngalih. Cuma nang ngaran inya katuju belebih-lebih, akhirnya dapat penyakit bawaswas. Akhirnya kena beudu sahajaku, sahajaku. Nah, iya am. Itu pang, kadada tuntungnya jadinya. Sampai dulu ulun malihat lah di majelis Abah Guru Juhdi tuh. Urang nang dapat penyakit waswas nih lah, beudu lawas banar. Sahajaku, sahajaku, ih, kadada tuntung-tuntungnya. Dapatnya urang wawalian, urang wali kada tahu diapa-apa. Lambat banar inya ngini, diselepnya ya langsung no. Ih, nang tadi timbul aja, cangang aja lagi. Tadi lambat banar pian nih jar, sahajaku, sahajakunya aja. Ih, inya wali kada kawa diapai, kada kawa disalahkan. Nah, jadi mudahan jangan terlalu lebih-lebihan pada banyu, itu bisa mengakibatkan penyakit bawaswas. Nah, itu hati-hatilah. Nah, jam berapa dah, kada tabaca kitab lagi nah habisnya nah. Berapa menit sudah? Nah, 16 menit dah. Nah, jadi mudah-mudahan aja kita lah menyukuri nikmat banyu nang ada di Indonesia ini luar biasa. Dan sedikit ulun ada di sini handak mengisahkan tentang mukjizatnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi pernah terjadi di Zarwa. Zarwa itu inda sukil Madinah, di sisi pasar Madinah. Namanya Kampung Zarwa. Jadi di Zarwa itu, pada waktu itu telah sampai waktu asar. Asar nih sampai. Kemudian sahabat bingung mencari banyu sagan beudu. Jar sahabat, waktu asar sampai sudah, banyu kadada, kayapa kita beuduan nih? Maka terjadilah mukjizatnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka meletakkanlah Nabi akan tangan beliau ke sebuah bejana atau ke sebuah wadah. Maka keluarlah air daripada antara jari-jari tangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka berwudulah, beudulah para sahabat pada waktu itu, salasa mi'atin. Salasa mi'atin itu berapa, Guru? 300 kah? 300 ya lah, Guru. 300 kah? Salasa mi'ah lah. Nah, jadi diriwayatakan di Zarwa itu salasa mi'atin, 300 sahabat nang kawa baudu di antara jari-jari tangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nang mana di waktu itu, waktu asar kadada banyu. Nah, ini mukjizat Rasulullah tuh lah. Makanya itu banyu nang paling afdal yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu air yang keluar di antara jari-jari tangan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ih, badahulu kita mengisahakan Nabi nah. Bah, parak bulan Maulid ya kalo. Ih. Dan pernah jua waktu Nabi sallallahu alaihi wasallam itu lahir, itu di Irak ada dinamakan Lembah Samawah. Lembah Samawah itu kada pernah bebanyu. Kada pernah babanyu dan di situ tandus. Di waktu lahir Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lembah Samawah nang tandus tadi dilimpahi oleh air nang berlimpah luah. Berkat lahirnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu di antara mukjizat dan irhasnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi salam. Kemudian kita teruskan membaca kitab lah. Sudah kita mengisahkan tentang mukjizat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam tadi. Kemudian halaman berapa ta? Halaman 20 lah. Yang membatalkan tayamum. Faslun mubtilatut tayammumi salasatun. Ma abtalal wudu'a wa riddatu wa tawahhumul ma'i in tayammama li faqdihi. Artinya, yang membatalkan tayamum ada tiga, yaitu satu, setiap yang membatalkan wudu. Jadi, apa haja nang membatalkan wudu, batal jua tayamum. Takantut ja, nah, batal wudu, batal jua tayamum. Ya kah? Buang air besar, buang air kecil, batal wudu, berarti batal jua batal tayamum. Jadi, apa aja nang membatalakan wudu, itu pun jua membatalakan jua lawan tayamum. Yang kedua, yang membatalakan tayamum yaitu murtad. Iya kah? Quran kah dihampasnya, nah, murtad ta? Atau Quran tadi ditimbainya ke tampat sampah kah? Maka itu murtad jua. Nah, maka murtad itu membatalakan lawan tayamum jua. Kemudian yang ketiga, yang membatalkan tayamum menduga ada air bila tayamumnya karena tidak ada air. Kecuali bila tayamum karena sakit, tidak batal dengan melihat adanya air. Nah, jadi bila batayamum karena kadada air, lalu ada banyu, maka batal tayamum kita. Tapi bila tayamumnya karena garing, biar ada banyu, biar banjir, tetap kada batal tayamum. Karena tayamumnya itu ja sidin karena garing, kada papa nintu. Kemudian lagi, nang kaya apa ja cara batayamum urang yang beperban? Nah, ya kalo? Ini mungkin ja kejadian lawan kita. Urang nih batayamum pakai perban kaya apa? Kalalajuan bakandaraan kah, Pak RT, ya kalo? Tarunjuk tihang listrik, lempak dahi misalnya, ya kalo? Lalu beperban ai di sini nah. Lalu kaya apa caranya tuh? Misalnya tuh, ada perban. Nah, cara yang pertama, misalnya ada perban di muha lah. Disuruh kita baudu dahulu. Nah, yang ada perbannya sunat diusap. Nah, jadi baudu dulu. Ini contoh nih misalnya lah. Ini keganalan yang ini aja nah misalnya, ya kalo, nah, baperban. Nah, anggaplah ini perban, ya kalo. Nah, misalnya tah, kalalajuan bakandaraan tahantup tihang listrik, lalu ai di sini diperban urang misalnya. Nah, jadi nang kaya apa caranya? Baudu dahulu. Nah, baudu dulu. Sahaja ku berudu, fardu karena Allah Ta'ala. Nang kana perban nang ini cukup diusap aja. Nah, diusap lawan banyu. Tuntung sudah baudu, ingkas muha tadi, lalu ambil banyu. Basah kada muha kita nih? Nah, lalu kita lap. Nah, lap pulang. Kaya itu pambakal ai, dilap. Tuntung karing, hanyar batayamum. Nah, batayamum. Cuma sudah tahu caranya semalam lah. Kita batayamum tuh mulai turun tuh sudah baniat. Ya kah? Sahaja ku batayamum supaya membolehkan sembahyang. Nah, jadi di muha. Nah, tuntung selesai di muha, imbah itu apa? Tangan pulang, ya kah? Tangan sudah jua semalam tu prakteknya ya kalo. Tuntung tangan, tangan kanan sudah, tangan kiri sudah, tuntung batayamum, hanyar pulang ditarusakan baudu pulang. Nah, ini tangalih sedikit. Nah, tuntung sudah batayamum tadi, muha sudah kalo baudu tadi lah. Muha sudah baudu, berarti lanjutan imbah muha apa tu? Imbah muha. Nah, jadi tangan tu, Pak RT. Nah, tarusakan tangan, tangan kanan, tangan kiri, sebahagian kepala. Ini sunat apa nih? Apa, telinga, hanya batis. Nah, kaya itu caranya. Itu seandainya ada perban lah. Tapi mun handak nang mudah lagi, mun ada perban nih lah di anggota tayamum, kayapa supaya nyaman? Nang supaya nyaman maamalakan itu, kita itu disuruh batayamum badahulu. Kalau tadi tangalih caranya ya kalo. Tayamum aja pian badahulu. Misalnya ada perban di muha sini pulang nah. Nah, biar aja nang kayapa kah situ nah jadinya. Tayamum dahulu, tuntung tayamum, muha, kedua tangan sudah tuntung kiri kanan, hanyar baudu satuntungnya. Nah, itu lebih nyaman dan lebih mudah. Nah, itu seandainya ada perban, ya kah? Di anggota tayamum. Nah, setengah jam dah Buya lah, parak lah. Nah, jadi insya Allah minggu yang akan datang kita membicarakan tentang najis yang menjadi suci. Nah, maka dari itu, jadi bekisah nang lain pamulaan tadi ulun handak bekisah tayamum, kisah najis kada menyambung ya kalo. Nah, jadi pas te kisahnya, kisah membatalakan tayamum dan kisah tayamum nang beperban tadi. Wallahu a'lam bissawab. Ini ja nang dapat ulun sampaiakan, mudah-mudahan ada manfaatnya. Mudah-mudahan perkumpulan kita ini, dosa-dosa kita, dosa-dosa ibu bapa kita, guru-guru kita, seluruh dosa-dosa keluarga kita, jiran tetangga kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala zahir batin seumur hidup, dan mudah-mudahan berkat perkumpulan kita ini, mudah-mudahan kita selamat dunia dan akhirat, dan mudah-mudahan berkat perkumpulan kita di majelis ta'lim ini, mudah-mudahan kabul segala hajat-hajat kita sabarataan. Wa ila hadratin Nabi, al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka taubah wal maghfirah wa taufiq wal hidayah wal istiqamah wa husnul khatimah. Allahumma inna nas'aluka tulal umri bit ta'ah wa khtim lana bi amali salihah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Alhamdulillah.